viswedstrijd meegedaan. Ik ben Jorrit. Ik woon in Sint-Anna. Ehm, we hebben niet gewonnen. Dat was jammer. Maar ik wil volgend jaar nog wel een keer meedoen. En dan misschien, misschien winnen we dan wel. Dit verhaal is gepraat door Jorrit. Ik vertel er al even wat achterom. Het is een hartstikke mooi feest hier in Ringen. We gaan nog de viswedstrijd. Bieten willen hier net, want dat keer dan kan je beter naar het beeld in. Dan bieden de visken al beter. Maar voor de rest hebben we het waar mij. Het weer hartstikke leuk. Mooi Ja, het waar weer. Nou, het is heel slecht waar. De komende dagen, sneeuw en strooi. Man, die wordt het bewolkt. En die nou, even denken, wat zou dat nou ook alweer? Rijn. Oh ja, Rijn. Maar misschien niks En zinnen, ja, goed idee, hoor. Ik heb de vis. Ik heb 0 van de viswedstrijd en toch die toch weer mooi.